E zordi nou finn loz enn aplikasion, setadir enn aplikasion de judicial review, kot nou pe demann lakour enn lord pou konvok l'ICAC e lapolis. Avan mo koz lor sa aplikasion la, nou ekout Pandit Person. E namaste, pranam tou lemonn. E mwa, personelman, mo pe koz kote moralite, kote moral, kote larelizion, kote kiltir. E Met Sanjeev Teeluckdharry e lezot avoka, Met Bhasani, pe koz kote legal e kote relizion, kote kiltir. Personelman, mwa, antan ki enn pandit, mo bien, bien sagrin pou trouv lafason ki sa kes la so oryantasion pe pran. E finalman, nou trouv le Premie Minis, a maint repriz, li pe dir, be kot ena kes, kot ena alegasion, kot ena sa, kot ena sa. Me finalman, kan nou trouve sa kes la mem, enn PPS finn demisione, kot li ti ansam ek le minis. E tou ICAC finn fer so lanket, PPS finn ale. Me le minis, li ti ansam, so nom ti site ansam, me ki so rezon le Premie Minis pe fer de sort ki, koumadir, pe protez li? Dan ka Kistnen, ti dir, dapre so lanket, tou korek. E pena krim, pena, enn swisid sa. Finalman, nou trouve, dapre Avengers, kan pe fer so travay, lakour ki nou trouve. E dan sa kes la, nou trouv a de repriz, le Premie Minis pe dir ki kot ena lanket, li pe lev kont avek bann zournalis, pe poz kestion, dir, be, kot ena kes, kisannla fer alegasion? Me finalman, sa kes la mem, sa private prosecution la mem, dir tou. E dayer, nou finn dir ki nou pe fer enn private prosecution, kot nou pe akiz sa de personn la. E vwala. E le Premie Minis bizin kone. E li pa gagn drwa vini, vinn dir, indirekteman, li pe rod dir ICAC pa fer so lanket, parski pena nanye, li pe dir komiser polis pa al delavan, parski pena nanye. Indirekteman, li sa. Apre, linpresion ki li pe donn le Morisien an zeneral, ki minis Gobin, li prop, li prop, pena nanye, nou ki an tor. Me finalman, non, pa sa, pa sa, pa sa ditou. E nou, sa ki nou pe fer, nou pe adamet lor la, ki devan Mangal Mahadev, devan Ma Durga, ti ena enn rave party, kot le minis ti prezan, kot PPS ti prezan, e zot ti fer enn rave party laba. E kot lakominote indou, e pa nek kominote indou, tou kominote dan Lil Moris kondann sa energikman, zot pe kondann sa, zot pa fer sa bann zafer la laba. E kan pa fer sa, ou trouv Premie Minis pe vini, pe kosionn li, pe blansi li. Me li pa korek, sa linpresion la mem pa bon, pa bon done. E mwa, antan ki enn pandit, mo trouv sa bien, bien aberan. Kouma se fe-t-il ki Premie Minis pe vini, pe vinn blansi enn akt parey, ki bann la pa ti ladan? E mwa, mo dir ki, e enn lot zafer, get la, li donn li enn minister zafer etranzer. Ou kone kan enn konpetision, ninport ki konpetision ou ale dan Moris, ninport ki kote ou ale, premie pri, li donn ou enn pasaz ale vini, Rodrig, ouswa Lenn, ouswa dan Langleter, ouswa Bombay. Me dimoun la kontan, tou dimoun kontan, pran avion parti. Me li donn sa kado la, sa rekonpans la, li donn sa minis la, lane vini, lane ale, li pou parti mem, li pou al promne, ninport ki pei li pou ale. Me pou mwa, mo apel sa enn promosion ki li finn donn li. E kot li ti bizin kondann li, li ti bizin pran sa minister la, toulede minister ti bizin pran avek li. Li ti bizin dan mem panie ki minis PPS Dhaliah. Be mwa, personelman, antan ki enn pandit, mo kondann sa. E dayer, yer mem, mo finn gagn enn rankont avek enn gran asosiasion indou. Li pe dir mwa, dir sa, dir sa, ki dan komite Mahashivratri, pa ti ena kikenn ti dir ki zot pe touy sef depi dan sa lafore la, pe vini divan Durga Ma so parking, pe partaz, pe plis sef, pe koup sef, pe partaze. Li ti deza dir sa, e sa mo krwar ena dan minit dan komite Mahashivratri, organizasion Mahashivratri. Me vwala, e mwa, mo, personelman, mo felisit nou lom de lwa, Met Sanjeev Teeluckdharry, e mem koze ki dir, "Jahan pahunche na Ravi, tahan pahunch jate hain kavi." Enn ekrivin, li kapav al dekrir enn zafer kot ou pa finn trouve, soley pa'nn rantre, li finn, zournalis osi parey. Zot fini trouv sertenn zafer. Be enn avoka osi parey, zot IQ telman for, zot fini al trouv enn sime kouma kapav fer travay la avanse. E la, mo felisit le Met Sanjeev Teeluckdharry e Met Bhasani, e zot finn trouv enn formil kouma pou kapav konvok bann la, vini, ICAC bizin vini, lakomiser polis bizin vini, vinn dir, be ki so rezon pa bizin e pourswiv bann la. Kifer, ki so rezon? Me vwala, mwa, personelman, mo priye Bondie, gard bann lasante, gard zot lasante bien, e pou zot kapav determinn sa kes la. Parski sa kes la, li bien, bien meaningful pou, an zeneral, pou tou kominote de Lil Moris, parski nou dan enn pei miltirasial, e dan lefitir, pou personn, personn, personn pa al dan lie de kilt, al fer bann betiz parey. Mersi. Wi. Mersi. Right. Setadir, zordi, nou finn loz enn aplikasion. Aplikasion Judicial Review. Judicial Review, kot nou pe dimann enn lord avek lakour kont de antite, de institision. Enn se lapolis, deziem se l'ICAC. Nou pe demann enn lord, dir zot fer zot travay dapre lalwa, setadir fer zot seki nou apel dan angle statutory duty. Ki zot statutory duty? Se detekte bann ofans e fer lanket dan sa bann ofans la, e avoy zot dosie biro DPP e fer arestasion bann sispe, fer sispe fourni kosion, ziska ki zafer prinsipal loze. E ki zot fer dan zafer stag party? Dan zafer stag party, lanket l'ICAC finn arete kan il s'agit du ministre Maneesh Gobin. E lapolis pli pir ankor. Lapolis pa finn fer nanye. Okontrer, sa de institision la, atraver zot manier de fer e de ne pa fer, zot finn les sitiasion, zot les sitiasion deteryore. Finn ena atak lor bandit so loto. Damaging property by band. A okenn moman, personn pa'nn disosie zot avek sa bann akt de vandalism. Personn pa finn fer lanket ki bizin dan sa zafer la. Ajay Chuttoo e Etwaroo finn al fer bann revelasion l'ICAC. Ki finn ariv Etwaroo? Finn ena tantativ pou aret so avoka. Finn ena tantativ pou aret li, e bannla finn aret so de frer, malgre ki li finn al donn deklarasion dan IPCC, li dir ki li finn gagn ransegnman ki lapolis pou amenn ladrog pou mete, pou aret li, pou avoy li dan prizon. Ki kalite pei nou pe viv? Enn kote, ofans finn komet, e lot kote, Premie Minis finn dir pena nanye kont so Attorney General. Linn fer lanket, l'ICAC finn fer lanket, l'ICAC fini blansi so Attorney General. E anplis, li vini, li menas bann zournalis, li dimande, be ki alegasion ena? Ki ofans ena? Pou li, pena nanye. Enn minis pe donn 733.4 arpan later. E ar kisannla li pe donn sa later la? Li pe donn sa later la avek enn asosiasion, e deryer asosiasion ena prenom Franklin. E sa, l'ICAC mem kan inn fer lanket lor bann raptor Franklin, lor ranch, lerla zot al dekouver lexistans kontra Eco Deer Park Association. E kifer enn minis donn 733.4 arpan later, ki ekivalan preske oubien apepre 700 terin foutbol. Setadir, kalkile, dan Moris, ou azout tou terin foutbol ansam, li kapav mwins ki sa terin ki finn Eco Deer Park Association. E kifer inn donn Eco Deer Park Association? Pou mont ranch, pou fer barbecue, pou organiz rave party. kot bann zom Franklin finn organiz rave party, kot ena manze bwar, ena labwason, ena ladrog. Ant septam 2020 a fevriye 2023, a plizier repriz. E zot finn amenn enn polisi pa les bann dronn sirvol sa rezion la. Kifer tousala? Kifer? Parski minis la kontan Keegan Etwaroo, akoz sa li donn sa kontra la. Poz zot mem kestion. Keegan Etwaroo dir li finn remet lamone a Ramnarain, a Dhalia pou remet a minis Agro-Indistri. E minis Agro-Indistri finn al partisip dan stag party, malgre ki ena kes kont so minister. Li ale, li al laba, manze bwar, griyad, labwason, plis li pran enn serf, li ale. E apre sa, li pou sign kontra. Me nou bizin dimann noumem, me kifer li'nn sign sa kontra la? E kifer apre li pou prese pou rezilie sa kontra la? Seki nou apel dan lalwa repantir aktif. Lofans finn fini konstitie. Li'nn al laba, li'nn konplote, li'nn pran bribe. Misie Etwaroo finn bizin vann so motosiklet. Li'nn bizin vann so JCB. Li'nn bizin vann so dibien pou li donn larzan an bribe. E lot kote, Premie Minis finn fer cover up. Li fer cover up dan parlman. Li fer cover up an piblik. Li menas zournalis. Me ki kalite gouvernman? Bizin kone ankor komie terin koumsa finn done dan Moris, Agalega, bizin ena transparans, parski sa patrimwann bann Morisien. E la nou pe trouve, nou ti deza trouve bann kontra santenn de milion roupi dan zafer Covid. E la nou pe trouv mem zafer, kontra de santenn de milion de dolar, Safe City. Pou kontigne mem, nou kontigne res trankil, pe dilapid nou resours, pe dilapid lakes piblik, fon piblik pe dilapide. Pena nanye, me erezman ena bann patriot kouma Pandit Person ki pe vinn delavan. E nou, Avengers, nou la. Nou la pou protez ou lintere. Nou la pou defann ou drwa. Nou la pou debout pou leta de drwa. E nou pa pou aret la. Sa kes la, setadir application for mandamus, nou pe donn sa kes la enn deziem tournir. Premie mitan nou trouve Dhalia finn out. La, se deziem mitan, se Maneesh Gobin. E nou pou vinn avek bann lezot aplikasion lor bann lezot zafer daktialite, kot finn ena dilapidasion resours, dilapidasion fon piblik, de santenn de milion de roupi, de santenn de milion de dolar finn sorti dan lakes piblik depi Consolidated Fund. Nou pou bizin fer enn sistem seki apel tracing e nou pou vini avek sa bann aksion la. E sa kes la, application for mandamus, nou pe donn direkter zeneral ICAC ek komiser polis randevou vini lakour 25 septam, explike kifer zot pa pe fer zot travay e kifer se Pandit Person ki bizin fer zot travay. Mersi. Mersi. Donk, Met Teeluckdharry, sa application for mandamus la, eski ou pe konvok osi le Premie Minis an kour? Wi, nou pe konvok Minis Maneesh Gobin, nou pe konvok ex-PPS Dhaliah, nou pe konvok zot azan prinsipal de sirkonskripsion nimero 7, ki ti chairman SIT e ki travay biro Registrar of Association. Nou pe konvok egalman le Premie Minis, ki, kouma Lucky Luke, pli vit ki so lonbraz, li fer lanket. E li fer lanket pou dedwann so minis. Right? E nou ti trouve ki vites li ti fer lanket dan zafer Yogida Sawmynaden. E dan ka Maneesh Gobin, li finn vinn dedwann so minis. E li dir pena okenn ofans, so minis pe donn 733.4 arpan later, terin de Leta dan enn buffer zone, pe donn sa a bann dimoun doutez, bann pret non Franklin, pena okenn ofans, pe donn sa pou mont ranch, pou fer rave party, pena okenn ofans. Me nou bizin inpe transparans. Donk, Met Teeluckdharry, nou fer enn ti retrospektiv, se ou mem enn bann premie avoka ki amenn private prosecution, donk ou finn amenn de minis dan box, lakour Mahebourg, dan lafer Wakashio. Donk, kot lafer DPP pa finn al delavan avek sa zafer la, kot private prosecution, kot Dhaliah finn ale e finn bizin demisione, ex-PPS Dhaliah, Yogida Sawmynaden bizin finn demisione kouma lex-minis di komers. Ou panse ankor minis pou bizin demisione dan sa zafer la? Ekout sa, private prosecution, se enn zarm inportan dan tou lame bann Morisien. E mwa, kouma avoka, mo rol se fer leta de drwa respekte, defann lintere lapopilasion, protez popilasion so bann drwa. E nou pou servi sa mekanism de private prosecution la pou gete kouma fer bann dimoun ki finn fer bann aksion ilegal e bann aksion imoral vinn reponn devan lazistis. Li vre ki nou pa finn reysi dan zafer Wakashio, me nou finn reysi konsiantiz popilasion. Gras a private prosecution, nou gagn 150 000 Morisien finn desann dan Port Louis. E sa private prosecution la ti drafte isi mem, dan sa biro la mem. E dan ka Yogida Sawmynaden egalman, nou ti drafte private prosecution isi mem, dan sa biro la mem, lor sa latab la mem. E nou finn trouve, gras a private prosecution, aster la ena state prosecution dan zafer Yogida Sawmynaden. Kot ou ti pou kone ki misie Yogida Sawmynaden, li donn so kopinn kontra 300 milion, li donn Bo Digital kontra plizier santenn de milion, li donn Apana, li donn tou so bann fami, li donn tou so bann kamarad, li donn tou so bann koneksion, bann gro gro kontra a santenn de milion de roupi? Ou ti pou konn sa? Pe zet kas dan dilo, pe al aste medsin dan farmasi, pe al aste lekipman medikal, pa dan farmasi, pe al aste dan kinkayri, pe al aste lekipman medikal dan bizoutri. Konprime ki bizin pey 10 roupi, gouvernman pe depans 80 roupi. E la nou pe trouve laparey ki kout 10 dolar, zot pe aste sa a 80 dolar, 90 dolar. Setadir, zot pe pey anplis. E tou sa bann zafer la, nou kone gras a private prosecution ki nou finn loze dan lakour distrik. E la, sa private prosecution la pou amenn le deba a enn lot nivo. Nou pou rant dan enn lot dimansion kan nou pou gete kouma minis agro-indistri finn fonksione, ki linn fer avek so minister dan sa private prosecution la, si li al delavan, si nou gagn permision pou al delavan. Me randevou ena le 18 septam konsernan lesor bann private prosecution nou loze devan lakour Curepipe. Le 25 septam, ena sa application for leave to apply for judicial review, setadir pou enn lord de mandamus, kot nou pe dir ICAC e komiser polis vinn reponn. Kone ICAC, komiser de polis, tousa peye avek fon piblik, larzan kontribiab, ou pey tax, ou pey tax lor bwason gazez, ou pey tax lor manze. Pa'nn met zot laba pou fer zoli, inn met zot laba parski zot ena responsabilite dapre lalwa. Me ki zot inn fer dan kes Stag Party? Pa tann nanye, tou evidans la dan domenn piblik, tou finn pibliye dan lagazet. Finn ena Misie Ajay Jittoo, finn ena Misie Edouard Roux, finn al ICAC an mars 2020. Mars 2020, tou zafer finn vinn piblik. Zot pa'nn zis pey kas, zot gagn kontra lamem. Alaswit sa bann kas ki zot inn peye la, sa bann bribe ki zot inn done la, me ki arive? Pa nanye. Avril pa nanye, me pa nanye, zin, zilye, out, septam, lamwatie septam fini pase. Me ki nou pou fer? Nou pou ekout zot dir, vinn lor televizion, vinn rakont Morisien bann zistwar. Nou bizin kone, eski nou bann institision pe fonksione? Ki pe ariv nou bann resours? Ki pe ariv larzan piblik? Kan nou met bann Alibaba laba, nou bizin asire ki aster nou pran aksion dan nou lame, e private prosecution, se enn zarm legal, se enn zarm inportan. E nou espere bann gouvernman ki vini, zot introdwir seki apel public interest litigation. Sinon, Morisien pa pou ena lapo lor so lekor, pa pou ena lapo pou kouver so lezo. Li pou vinn parey kouma bann Afrikin lor kontinan, kot inn met bann diktater laba, kot inn met bann voler o pouvwar ki finn anrisir zot e finn apovrir lapopilasion. Mersi.